Дорообо, эдэргэ эмэҥҥэ эҕэрдэ буолуохтун! Үлэ үөрэх кэннэ нус-хас буолан сынньана түһэн, үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрөргүтүгэр ыҥырабын. Буоларын курдук дьэ бүгүн эмиэ таабырын таайсыахпыт, олус интэриэһинэй дьону кытта билсиэхпит, кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ кэпсэтии кыттыһыаххытын баҕарар буоллаххытына, түөртэн икки, 38, 97 нүөмэргэ эрийэн кэлин. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Онтон дьэ биэриибитин бүгүн таабырынтан саҕалыахайын. Ыстыыр-ыстыыр ыйыстыбат баар үһү. Онтон сөптөөх хоруй билэр буоллаххытына, 5 5 33 кылгас нүөмэргэ «Жизнь» диигит, эһэҕит уонна хоруйгутун суруйан ыытан кэбиһэҕит. Онтон дьэ бу бастакынан сөптөөх хоруй ыыппыт биһиги көрөөччүбүт Индустрия спец одежда маҕаһыынтан сертификаты бириис быһыытынан тутуоҕа. Дьэ бүгүн биһиэхэ студияҕа ыалдьыттыы кэлэн олороллор Тааттаттан тарбахтарыгар талааннаах далбар хотуттар. Кинилэри кытта билсиэххин. Ол курдук Марианна Вячеславовна Степанова Ойуунускай аатынан народнай театр дириэктэрэ, улуус женсоветын бэрэссэдээтэлин солбуйааччыта уонна Лидия Егоровна Тимирдяева Таатта улууһун норуотун маастара. Үтүө киэһэн. Дьэ бу Лидия Егоровнаны кытта саҕалыахайын кэпсэтиибитин Лидия Егоровна эн дьэ бу Таатта улууһун норуотун маастара. Дьэ бу аан бастаан эн дьэ бу дьарыккын, үлэҕин туохтан саҕалаабыккын? Мин бэйэм Ленскэй улууһун Бэчинчэтиттэн төрүттээхпин. Уонна Таатта улууһугар кийиит буолан кэлбитим 48 сыл буолла. Онтон ыла музыка маннай туора күөлгэ сопхуоһунан дьыссаакка үлэлээбитим 10 сыл. Онтон Ытык Күөлгэ көһөн 80 сыллаахха киирэн баран музыкальнай оскуолаҕа 33 сыл үлэлээтим завхоһунан. Ол үлэлии сылдьаммын туох хореограф кылааһыгар буоллаҕына хаһан да кэнсиэркэ таххыбаттар этэ, үҥкүүлээбэттэр этэ. Онтон Розалия Михайловна диэн кэлбитэ хореограф. Ол кэлэн баран үҥкүү туруорар үчүгэй баҕайы арай кыыс кэлэн туруорбутугар таҥас наада эбит дии санааммын биир хачыта суох оҕолорго таҥас булан талан тигэн үҥкүүлэтэн таһаарбытым. Онтон дьэ Розалия Михайловна араас конкурстарга кыттан барбыта, хайаан барбыта, ол иһин аны Кылыҥкай диэн ансамбль тэриммитэ. Ону үөрэ-көтө оҕолор наһаа үчүгэй майгылаахтар, чэпчэкилэр, киһи таҥас тиктэҕинэ наһаа үөрэллэр, көтөллөр, миэркэлэтэллэр. Инньэ гынан үөрэ-көтө оҕолору кытта дьэ 33 сыл үлэлээммин ол кылыҥкайдары, дружбаларга да көмөлөһөн, Онтон музыкальнайга фольклор аһыллыбыта, фольклорга олоҥхо туруорбуттара. Ол олоҥхо таҥаһын барытын хоҕотоҕун тикпитим эмиэ. Онтон сылдьарым тухары наар хоҕотоҕун тикпитим барыларыгар. Онтон буланан аны музыкальнай музык туох музыка диэн таһаарбыттара. Музыкальный спектакль. Эмиэ спектакль олоҥхолоох. Онньанан иккиэн кыттыһаннар Онно эмиэ барыларыгар таҥас тигэн, барыларын таҥыннаран, маннайгы олоҥхону биһиги Таатта музыкальнай оскуолата Тааттаҕа биһи туруорбуппут. Музыкальнай оскуола. Өссө ол музыка диэннэн эмиэ маҥнай туруорбуппут. Манна куоракка киирэн көрдөрбүттэрэ. Онтон дьэ оннук баран испитэ иһитиллэн, онно дьэ оҕолорум буолан миигин үөрэн-көтөн фольклордар туохха Африкаҕа Туниска дьаһайдьыбыттара костюмер быһыытынан наһаа үчүгэй онтон Кытайга таххыспытым оннук гынаммын дьэ Красноярск фестивальга сылдьыспытым оҕолорум миигин үөрэ-көтө барытын учууталларым бары үөрэ-көтө онно-манна илдьэ сылдьар буоланнар сири дойдуну барытын көрдөрбүттэрэ онтон дьэ олордум сиэннэрбин көрдүм сөп буоллум сааһырдым диэммин дьиэбэр олорбутум 14 сылтан Ол онтон дьэ олороммун бу хараҕым мөлтөөн иҥнэни көрбөт буолан наһаа хомойон киирэн барбытым уонна дьэ санаатым. Тугунан эрэ дьарыктанан бачча үчүгэй олоххо мин эмиэ тэҥҥэ бассыахпын баҕарабын диэммин бу оҕолорбор, сиэннэрбэр, оҕолорбун сыан оҕолорум кыыһым буоланан бэйэтэ хомусчут, тойуксут, ол иһин оҕолорун үөрэттэрэммин дьэ тойуктатан, хомустатан туохтааммын дьарыктаан ансаамбыл таһааралларыгар таҥаһы өрөн өрөн саҕалаабытым. Ол өрүүбэр. Айар куттаа дьиэ кэргэн эбит. Айар куттаа дьиэ кэргэн. Күтүөттүүн иҥинниин бары. Ансамбл тэриннилэр дьиэ кэргэн. Ансамбл курдук. Онно эмиэ фестивалларга, конкурстарга кыттаннар бастаан хороҕор гран-при буолбуттара. Дьэн бүгүн сиэнин эмиэ кэллэ дии. Кинини ыҥырыахха көрсүөххэйин. Бу эн дьэ баайбыт таҥаскын кэтэһэджэр. Бу хомусчут кыһын да? Бу хомусчут сиэним. Э, сиэнин. Бу маҥнай бэһэлиэччигэ баайыллан дьэрэкээнник байбытым. Маны хахалыы буоллун диэммин орнаменнаан, хайаан, онтон бу кура туһунан кэлэр. Онно куругар буолан туһунан орнаменнааммын маннык бу кэннигэр бу туһунан кур орнаменнааммын байбытым. Уонна бу бэргэһэтигэр эмиэ туһунан орнаменнаан кырса түүтүттэн кутурук оройугар түүлээн уонна бу туохтаан иннигэр бу харысхал курдук оҥорбута оҕуруонна бэйэтэ люрукс саптаах сабыгар люрукстаах уонна буоланан бу туох шер сабынан шер сабынан уонна туох саптарынан баайабын Манна. Таба. Бу этэрбэһэ иҥинэ барыта бэйэм оҥоһу, эмиэ быысапкалаах, хахалы. Биһиэхэ өссө сиэнин өссө биир таҥаһы көрдөрүөҕэ дии. Эмиэ Уонна оттон уларыттан кэллэ эмиэ көрүөхпүт. Аха, дьиммитин барыларыгар итинник баай. Барыларыгар итинник байдым. Ол бэйэбэр размер бар хөптүбэһиннэрин бууттаах сон байдым. Уонна ол күтүөппэр эмиэ оноолоох сон байдым. Итинник барыларыгар сон баайдым, барыларыгар хилиэччик баайдым уонна билигин ити сиэним эмиэ биир баайыбын көрдөрө кэлиэҕэ. Онно наар баайынан бардым. Оччо бастаан дьигинэнэн иискэ һыртаҕын дии. Иискэ һыттан. Онтон дьэ бу баайыга киирдим. Баайыга киирдим, 14 сылта. Бу соторутааҕыта. Бу соторутааҕыта. Тоҕо Хайдах эбитий дьэ иистэнэрин ордук эбит дуу баайарын дуу? Уже билигин баайарга илиим баран хаалла. Иистэнэргэ буола били көрбөт буолан эрэйдэнэбин. Ол иһин туох баайыга көстүм. Ото дьэ таҥастаргар ити сахалыы ордор киллэрэр эбиттин дии? Оттон хахалыы истииллээх гынаатыыбын. Тоҕо билигин барыта хахалыы таҥаһы тигэллэр дии. Ол иһин миэнэ ол баайыым эмэ хахалыы буолуохтаах диэммин барытын хахалыы оҥоро сатыыбын төһө кыалларына. Аны тикэдэр ити оҕуруолаахтар иһин диэн ити оҕуруоҕун иһин тахайдахара били баайыгар холбуургар ыархан буолуо э? Оттон иһин уһуннук баайытааҕар уһуннук тигэбин оҕуруотун. Бытаан буоллаам ди. Оны оҕуруо баайы иһигэр киирэн хаалаар иҥин ону барытын таһааран, хайаан оҥоруоххун наада буолла ди көстөр гына. Онно Ото тиже бууктаах ону ти байдын дии. Төһөр баайаҕын яны? Ити бууттаахыммын дьэ баайа сылдьыбытым маннай хайдара бууттаахым баайбыт киһи дии. Онтон баланан хайдара көҥүл ылбакка баайдахпынан табыллыы уох диэммин оруобуна Элякова Изабелла Иннокентьевна тиийэн кэлбитэ театрга. Ону көстө түспүтүм уонна буола көстө түһэм Елизавета Иннокентьевна мин бууттаах он баайа сылдьабын. Ону көҥүллэниэ дуо диэбиппит. Тыы баайымнаҕын хаҥа ту истиил буоллаҕа дии. Онон баайан эн таххан иһиэхтээххин диэбитэ. Онтон ыламмын дии эр ханаалан ити барыта хаҕаламмыта. Көҥүл ылбытым ол дьиҥнээх тигэр туохтан маастартан. Наһаа үчүгэй. Оттон дьэ сиэҥҥин эмиэ билигин көрсүөхпүт. Ити ото ти өҥнөргүт инче бэйэн талаҕын да? Өҥнөрбүн ин бэйэм талам барытын, тугум барытын. Сиэҥҥин көрсүөххэйин билигин. Дьэ, эмиэ олус кэрэхсэбиллээх, баайыылаах былаачыйа. Оо, оһуора үчүгэйин. Тэнитэн көрдөр эрэ, ити оһуорун эргии дьэ. Дьэ бу курдук кэрэ таҥас. Дьэ, маны төһөр байдын? Маны буоланан ыйтан ордук байдым. Маҥнай бу үөһээ өттүттэн бу орнаменын саҕалаан баайан бараммын дьэ бу аллараа манна аллараа өттүгэр киирэн түстүм. Хас түстээх маайы кэҥэтэн иһэбин. Онно кэҥэтэн бараммын дьэ бу узорун таһаардым. Хаамай бу манна боростуой. Бу узорун таһаарытыгар наһаа өр баайар. Кыраҕы үлэ олох. Онтон дьэ бу баайан бараммын бу хас биирдии петляйы эбэммин бу байбаратын таһаардым. Бу баланын тоҕо кылгаһай диэтэххэ национальнай культураҕа бу маамата Лидия Петровна учуута. Ону баланым билүү шталлыыр кэмигэр кэттин диэммин, ол иһин бу тылга соҕус гыммытым. Тоҕо эттэххэ, холобур, мээнэ он Күннээҕи олоххо тоннук табыгастаах Күннээҕи олоххо кэтиэн сөп диэн. Ону бу ынырык үлэ диэн. Бу бэлэнньигэ иҥинэ барыта туохтаах, ой орнаменнаах. Бу кэннигэр эргийэ сылдьан орнаменна. Ото Лидия Егоровна манна төһө элбэх сап барарый? Бу манна буоллаанан бу үөһээ өттүгэр бу, бу дьүһүнүнэн тоҕус аҥар маннык клубочек. 500 метрэлээх. Онтон ол барда. Онтон бу бутугаҕар буоллаанан ойуутугар уонна мантыгар бу маннык дьүһүн буола балтараа клубочек барар. Онтон бу бай баратыгар икки клубочек. Байтак били кэҥээн иһэр буоллаа дии. Ол иһин элбэх. Энен бу бай баратыгар тыһыынча метрэ бар. Тыһыынча метрэ хаба эрийдим. Оны течете хас петлян иин баратын ааҕыаххын наада дии. Тан петлебин маннык эбэн иһэбин, бу маннык сырыайы маннык эбэн иһэбин. Уонна бу ойуутугар кэлэн, эмиэ бу оруобуна түбэһэннэрэн бараҥҥын эмиэ маннык көрөн эбэн иһэҕин. Оччоҕо били таххан иһэ бу сиэттиһэн таххан иһэ маннык. Оны жаһаа табыллыбыт бу плаче олох өҥө даҕаны быһыыта таһаата олох кэрэтэ дии. Өссө олох көрдөрүөхайын дьэ көрөөччүлэргэ олох олус үчүгэй. Дьэ, Лидия Егоровна, наһаа да олох киһи сөҕөр махтайар үлэлэрин көрдөрдүн дии аҕалаҥҥын. Дьэ, биһиги билин кылгас реклама кэнниттэн эмиэ кэпсэтиибитин салҕыахпыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит ысымыс оонньуубут эмиэ салҕанан барар. Бүгүҥҥү таабырын маннык. Ыстыыр-ыстыыр ыйыстыбат баар үһү. Ыстыыр-ыстыыр ыйыстыбат баар үһү. Биэһэн 5 33 кылгас нүөмэргэ жизнь диигит тэйэҕит уонна сөптөөх тиһанаабыт хоруйгутун суруйан ыытан кэбиһэҕит. Кыайыылаах индустрия спецодежда маҕаһыынтан сертификаты бириис быһыытынан тутуоҕа. Күндү көрөөччүлэрбит, кылгас тохтобул кэнниттэн хайаан даҕаны биһигини кытта буолун, маастардар кытта биһиги салҕыы кэпсэтиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиэхэ студияҕа Тааттаттан талба талааннаах далбар хотуттан хотуттар кэлэн ыалдьыттыыллар. Бүгүн дьэ биһи кинилэри кытта билсэбит, кэпсэтэбит, кинилэр бу үчүгэйкээн оҥоһуктарын көрөбүт. Дьэ, кэпсэтиибин салҕыыбын Марианна Вячеславовна Степанованы кытта кини Ойуунускай аатынан народнай театр дириэктэрэ уонна улуус женсоветын бэрэссэдээтэлин солбуйааччыта. Марианна Вячеславовна дьолох бу активный общественник эбиккин дии. Аны сөдьү бу дьарыктааххын, өбүлүүр. Ча хайдах саҕалаатын? Биһиги дьиэ кэргэҥҥэ ис эйгэтэ уопсайынан наһаа кыра эрдэхпиттэн баар. Ол курдук ийэм уонна эдьиийим иистэнэллэр. Ийэм миигин үөрэппитэ, бастакы учууталым, уонна бииргэ төрөөбүт улахан эдьиийим Татьяна. Кинилэргэ наһаа махтанабын уонна түгэнинэн туһанаммын ийэлэр, кыргыттар күннэринэн кинилэргэ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Бу иис абылаҥаттан ийэбит бэйэтэ иистэнэр буолан дьиэ иһигэр бары тигии таҥастаах этибит. Түүлээҕи да тигэр, этэрбэһи, бэргэһэни барытын тигэр. Эдьиийим балааны дьэ күннэтэ кэтиллэр таҥаһы, сону барытын тигэр этэ. Онтон дьэ бэйэм идэбин таламмын Намнааҕы педагогическай училищены бүтэрбитим. Инньэ гынан үтүрдээх үчүгэй учууталларга уһуйулламмын билигин аны оҕуруонан тигиини наһаа сөбүлүүбүн. Буккуттан оннуттан өссө даҕаны сайынна. Онуттан иис абылаҥа хас биирдии киһиэхэ баар дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ олоҥхоҕо этиллэр дии эр киһи ох саа оноҕостоох, дьахтар кыптыйдаах төрүүр. Ол ата хас биирдии дьахтар бэйэтэ бу иистэнэр сатабыллаах диэн. Дьонун иис сатабылын билигин күүскэ сайдан эрэр, бэйэтин сөбүлүүр дьарыгын билигин дьоннор оннооҕор бизнес оҥостон эрэллэр бат да. Онон мин санаабар холобура бэйэн дьарыккын төһөнөн эн сайыннараҕын, киэҥ эйгэҕэ таһаараҕын, оччонон эн бэйэн суолгун булуоххун сөп. Ону бу иис дьарыктарын куоракка кэлэммит эмиэ маастар-кылаас ыыттыбыт. Лидия Егоровна эмиэ ыытта, мин эмиэ ыыттым. Онно Тааттаҕа эмиэ үөрэтэбит. Ону дьүөгэлэрим, кыргыттарым илдьэ кэлэннэр дьиэ кэргэн бэйэтэ кэлэн иистэнэр. Ол иһин бу иис сатабыла хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ баар буолуутун ситиһэ сатыыбыт. Ол аата ийэ кыыһын үөрэтэр диэн курдук дии. Ийэ кыыһын үөрэтэн бөҕө буоллаҕа дии. Кини бэйэтэ ситимнээх, быстыспат сап курдук баран иһиэхтээх. Оччонон кини кытаанах, оччонон кини ситимэ быстыахтаах. Онон дьэ хас биирдии ыал ону ол ситимин быһымыан наада. Холобура мин кырачаан кыыһым бэһис кылааска үөрэнэр, онно тэҥҥэ иистэнэр. Саҥа оҕуруо игин кэллэҕинэ наһаа үөрэр, наһаа сэҥээрэр. Онон балаана бу биһиги кырдьык даҕаны дьиэ кэргэммит кэргэн дьарыга буолан таҕыста. Дьэ олус кэрэхсэбиллээх дии. Так, дьэ бу үлэлэргин көрүөххэ дьаны. Бу оҕуруо уонна түү дии? Оҕуруо уонна түү. Оттон биллэн турар дьахтар хаһан баҕарар киэргэллээх буолар. Тоҕо диэтэххэ хас биирдии киэргэл дьахтары бэйэтин ыраастыыр, арчылыыр, араҥаччылыыр суолталаах. Былыр-былыргыттан саха дьахтара үрдээх элбэх симэхтээх буолар. Биһиги Мандар ууспут Борис Федорович Неустроев үрдээх элбэх онно үлэ таһаарда, үөрэттэ, чинчийдэ уонна тарҕатта. Бу кини үөрэппит үөрэҕэ, чинчийбит билиитэ-көрүүтэ бүспүтүннүүтэ билигин да үлэлии турар. Киниэхэ олоҕуран холобура бу күн ойуулаах былааттары оҥордубут. Калия платок диэн бу былааны көрөргүт курдук күн ойуута. Хас биирдии оһуорга барытыгар баар, онно уопсайынан сахалар күҥҥэ сүгүрүйүүлэрэ сүрдээх күүстээх. Оттон ыһыах күҥҥэ хаамай биир улахан көстүүбүт буолбат да күнү көрсүү. Бу күн ол ата наар сырдыгынан сыдьаайар, наар эйигин сылааһынан эрэ угуттуур, эн дьиэ кэргэҥҥэр бу холобура харысхал бэлиэлээх киэргэли дьиһэдьэр киһиэхэ куруутун үчүгэйи эрэ биэрэр диэн өйдөбүллээх. Хэп оннуттан түүлээн биэрбитим, тоҕо диэтэххинэ саха иһирэттэн биллэр буоллаа дии биһи тыйыс айылҕалаах дьоннор һэм биир түүлээх буолабыт. Күндү түүлээҕи хаһан баҕарар илдьэ сылдьабыт. Саха сирэттэн күндү түүлээҕинэн биллибит биир улахан регион буолар. Ол иһин нуорка да буолуон сөп, киис да буолуон сөп арааһынай түүлэри киллэрэн биэрэбит. Онтон калияларбытыгар калия диэннэр холобура бу моонньуга кэтэр. Эмиэ үрдээх интириэһинэй, онно элбэх киһи холобура тугун ылла, кэрэхсэбилин ылла, тоҕо диэтэххинэ кинини кыһын көстүүм эбэтэр былаачыйа иһинэн кэтэр буоллахха кини сылаас буолар. Биллэрин курдук сааһынан били илбиер угуттуур курдук аха он тымныынан били хаарыйа сылдьыбат хаарыйа сылдьыбат кини кэлин өттө дьиннээх замша аха натуральный былаади уонна балаана бу дьиннээх нуорка бээтинэн туттабыт уонна балааны иһэ бүспүтүннүүтэ оҕуруо буолар оннуттан быһыыта таһаата арааһынай буолуон сөп ким хайдах холобура фантазиян хайдах киирэринэн иэйиин хайдах киирэринэн онно бу оҕуруо тиһэргэр туохтуур хараххар көрөҕүн һэн биир хайдах буолуохтааҕын уонна хайдах буолан тиийиэхтээҕин эн һэн биир ситэрэҕин ол оннукка тиийиэххэр диэри дьоҥор доҥор оҥор доҥор буолаҕын оннуттан сүрдээх элбэх тугу ааһаҕын мэһэйи ааһаҕын ханна эрэ сыыһаҕын тугун эрэ табыллыбат онтон эмискэ арыллан кэлэр чэ оҕордук аргыайдык ыллык суолунан баран иһэр курдук санааҕа сылдьаҕын сөп онуттан уруок холобура наһаа толкуйдуур этим тугунан эрэ дьарыктаммыт киһи дьарыктаммыт киһи диэн онтукам буоллаҕына бэйэтэ тиийэн кэлэр эбит ону билигин холобура миигин кытта тэҥҥэ иистэнэ сылдьар кыргыттар эмиэ наһаа астыналлар бу наһаа үчүгэй дьарыкка биһини дьарыктааҥҥын үрдээх элбэххэ үөрэннибит уонна кыайан киэһэ кыайан мээлэ олорбот буоллубут дииллэр тугу эрэ оҥорбут киһи тугу эрэ айбыт киһи бүгүн эмиэ тугу эрэ үчүгэйи таһаарбыт киһи диэн санааҕа кэлэллэр. Билэтэргэ илиин кыһыйа сылдьар. Аха, илиин кыһыйа сылдьар эбит. Ол иһин айар тутар дьоҕур эйигин наар сырдыгы, үчүгэйи эрэ таһаарарга анаммыт эбит. Ол иһин баллаана ити ай диэн тыл сүрдээх мандарус наһаа элбэх хөбүлүүр ону ваастыыр тыла ай диэн. Ай диэн тыл күүстээх абылаҥнаах Олус туох күүстээх тыллар дии. Вот эти Марианна Вячеславовна, бу оҕуруоларынан ити тиһэҕинэ, ати ханнык оҕуруолары туттаҕыный? Бу олох мин көрөбүн наһаа даҕаны олох көрөргө кэрэ. Олох оҕуруо оҕуруоҕа олох дьэ олох сыстыһан, олох барыта тэбис тэҥ дии киһи хараҕын үөрдэр. Ити харах үөрдүүтэ өҥ бэйэ-бэйэтин кытта дьүөрэлэһиитэ буолар сөп. Хас биирдии өҥ бэйэтин кытта сөпсөһөр, ханнык эрэ өҥ сөпсөспөт. Ол иһин буоллаҕына, өҥү төрүт үчүгэйдик көрөн наардыахха наада. Аха. Оҕуруо хаачыстыбата эмиэ элбэҕи этэр. Холобура, чешскай блин оҕуруолар атланаллар. Олор хаачыстыбалара үрдүк биллэн турар, сыаната эмиэ ыарахан. Ону таһынан былаана дьиҥнээх таас оҕуруолар эмиэ бааллар, олор хаачыстыбалара эмиэ үрдүк буолар. Дьэ ол гынан баран өҥ дьүөрэлэһиитин үрдээх үчүгэйдик тохтуохха наада, бэрээдэктиэххэ наада. Оннуттан хаамай өҥ сөптөөх дьүөрэлэһиитэ мин санаабар айылҕаҕа баар. Айылҕа күһүҥҥү айылҕа бэйэтэ туспа атын өҥнөөх буолар батта. Бэйэтэ туспа палитра, сайыҥҥы өҥ эмиэ төрүт туспа палитра, кыһыҥҥын эмиэ атын буолар. Ол иһин хас биирдии оҥоһуллубут оҥоһук бэйэтэ ханнык эрэ дьыл кэмин кытта эмиэ дьүөрэлэһэр. Ол иһин кинини көрүөххүттэн кэрэ буолар. Отон Марьяна Вячеславовна маннык диэн эмиэ баар дии. Билин холобура үгүс киһи дьигинэн ону-маны оҥорон, дьарыгырыан баҕарар буоллаҕа дии. Ол гынан баран тахадара били эмиэ тоҕо эрэ били куттал, кыра куттал эмиэ баар дьэ холобура ээ дьону мин кыайыам доо, баҕар дьон наһаа элбэх нолуоктаах буолуо, документ элбэҕи толорорум буолуо иҥин диэн эмиэ били саарбахтыыр түгэн элбэх дии. Эн санаа хайдаа Оннук оннук ити холобура билигин бэйэ дьыаланы арыйан үлэтэ суох буолуу наһаа элбэх дииллэр. Итини женсоветка үлэлиир буоламмын төрүт социальный вопрос буолла дии. Киһи бэйэтэ дьарыктаах, онно бу дьарыгыттан дохуот киллэриэхтээх диэн. Ону хомойуох иһин наһаа элбэх киһи холобура айар, тутар дьоҕурун дьоҥҥо норуокка таһарын куттанар эбит. Эп кини кыбыстар бастакытынан, иккиһинэн буоллаҕына хардара дьаахханар, үсүһүнэн буоллаҕына туохтуур кэтэмэҕэйдэнэн дьэ ким эрэ кинини анньан биэрэр иниин кэтэһэр игин сөп. Ол гынан баран сүрдээх элбэх дьон барыта дьиэтигэр олорон эрэ айа-тута олорор. Онон «Сделано в Татте» диэн проекпытын Таатта улууһугар ыыппыппыт. Наһаа элбэх киһи, арааһынай дьарыктаах киһи барыта кэллэ. Биһи ааммытын аһаҕас гынныбыт. Предприниматель дуу, норуот маастара дуу гин диэн кими да араарбатыбыт. Ким баҕалаах кэлэн кыттар. Онно көрбүппүт. Дьэ, дьарык арааһа баар эбит. Наһаа үчүгэй, наһаа үөрдүбүт. Маннык элбэх буолуо диэн санаабатахпыт Маннык элбэх буолуо диэн санаабатахпыт. Онтон наһаа үөрдүбүт. Дьоҥҥо бу сөптөөх условияны тэрийии наада эбит. Ааһа, кини бэйэтин бу боруогун төрүт ардылаата даҕаны төрүт сайдан бара турар. Боруокпут ардылыахпытын наада. Билигин. Туох баарбытын барытын оҥорон бэлэмнээбиппит. Бу холобура сахалыы оҥоһуктар философиялар эгин барытын оҥоһуллан мандар успут барытын бэлэмнээтэҕэ дии. Онно барыта өйбүт-санаабыт түмүллүбүт. Аны билигин дьэ ардылыахпытын наада иннибит диэки. Эп онуттан бу «Сделано в Татте» диэн проект холобура Дьокуускай куоракка эмиэ саҥа ааттары таһаарда. Хаҥа ааттар кэлэннэр эмиэ мастер-класс көрдөрдүлэр айар дьоҕурдаах дьоннор. Онон мин санаабар иһи билигин баҕалаах киһиэхэ сөптөөх условияны тэрийиэхпитин наада. Дитин Тааттаттан наһаа үчүгэй олох түмсэн оҥостон кэлбиккитти. Оччотугар эрэ түмсүү бар да эһиэхэ? Биһиэхэ уопсайынан эмиэ мандар тылларын этэр. Түмсүү төлкө төрдө диэбитэ. Хэп, ити тылын наһаа туттабыт. Тоҕо диэтэххинэ биир киһи кыайара аҕыйах, элбэх киһи кыайара элбэх. Онон буоллаҕына дьэ бу сделано в Татте диэн улахан биир бэргэһэ иһигэр чыста бары киирдибит. Чэй оҥорооччулар диэн, иистэнньэҥнэр диэн, уустар диэн, мүөттэр диэн, кинигэ таһаарааччылар, суруйааччылар, мас уустара, муос уустара, талаҕынан оҥоһуктар чыста бары киирдибит. Таатта талааннаахтара бары дии, араас Таатта талааннаахта араас өттүттэн барыта бу биир улахан де бэргэһэнигэр иһигэр киирэммит де туох да үлэ бөҕөтө барда ханаабытыр бары наһаа күүһүрбүт курдукпут, түмсүбүт курдукпут, үлэлииргэ чэпчэкитэ үчүгэйэ. Онон буоллаҕына мин санаабар хас улуус аайы түөлбэттэн маннык мустаннар улуус аайылар мустан сөптөөх условияны тэрийиэхтэрин наада эбит. Оччоҕуна республикаҕа «Сделано в Якутии» диэн улахан проекпыт дьиннээхтик үлэлээн барыа эбит. Онон биһи көрүүбүт оннук. Дьэ, Марьяна Вячеславовна бу аны мастер-класс бөҕө маннык ыыттыгыт ээ дии. Дьон чордук тугу интиэһиргээтэ, кэрэхсээтэ. Ордук элбэх. Барытыгар дьиҥинэн элбэх киһи кыттыыны ылбыт дии. Барытыгар кыттыыны. Ордук ким биир. Ордук туохха диэххэ сөбүй наһаа элбэх киһи баайыны сэҥээрдэ. Хаҥа сүүрээн буолла дии. Баайыны наһаа сэҥээрдилэр. Хаамай улахан сэҥээрибитин иһин биир ылаллар Таатта этэ. Мэтээллээх аатырбыт арыыта, баай ас. арыылара барда. Ону таһынан балааны дьэ талаҕынан оҥорорго харысхаллар эбит. Хас биирдии киһи харысхаллаах буолуон баҕарар эбит. Дьиэтигэр-уотугар, массыынатыгар, ким эрэ оҕотугар бэлэхтиир, ким эрэ кэргэнигэр бэлэхтиир. Чэ оҕордук гынан бэлэх туһах бөҕөтө ыллылар уонна бэйэлэрэ үөрэннилэр. Ол аата харысхал диэн саха итэҕэлигэр син биир баар эбит. Кини хайдах даҕаны үйэлэри уҥуордаан суох буолбатах, хас биирдии киһи өйүгэр-санаатыгар, дууһатыгар илдьэ сылдьар эбит. Онон дьэ харысхал бэлиэлэрин үчүгэйдик ыллыбыт. Ааха. Дьэ, олус үчүгэй дии. Марьяна Вячеславовна уонна Лидия Егоровна бүгүн дьэ биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар мин махтанабын. Бу түмсүүгүт дьэ кырдьык даҕаны өссө даҕаны сайда турдун. Аха, өссө даҕаны дьэ дьоннор эмиэ кэлэ турдуннар. Хим биир дьарыктаах киһи элбэх буоллаҕа дии. Өссө да баар буолуохтаахтар. Онон дьэ олох бу хаҥыы, халыҥыы турун. Онон дьэ барытыгар ситиһиини баҕарабын. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги кылгас тохтобул кэнниттэн хайаан даҕаны өссө көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги Таатта талааннаахтарын кытта билсиһиибитин салгыыбыт. Онтон ысымыс оонньуубут салҕанан барар бүгүҥҥү таабырыны санатым. Ыстыыр-ыстыыр ыйыстыбат баар үһү. Ыстыыр-ыстыыр ыйыстыбат баар үһү. Сөптөөх хоруй билэр буоллаххытына бииһин 533 кылгас нүөмэргэ жизнь диигит тэйэҕит уонна хоруйгутун суруйан ыытан кэбиһэҕит. Онтон кыайыылааҕынан буолбут киһи биһиги эрэллээх партнербут Индустрия спецодежда маҕаһыынтан бу маннык сертификаты сүүйэн ылыаҕа. Кытаатын сөптөөх хоруй билэр буоллаххытына биэһинтиэ 33 кылгас нөмергэ жизнь диигит тэйэҕит уонна суруйан ыытан кэбиһэҕит. Онтон биһиги салҕыы билсиэхэйин биһиги ыалдьыппытын кытта биһиэхэ бүгүн кэллэ Эльвира Зотовна Колодезникова Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Сулусчан уһуйаан иитээччитэ Эльвира Зотовна үтүө киэһэни. Үтүө киэһэни. Эльвира Зотовна дьэ бу эн дьарыгын бары өттүттэн олох туһалаах дии эргиччи мин көрдөхпүнэ. Оҥороҕут бэйэҕит илиигитинэн аны дьэ бу оҥорбуккутунан аны оҕолор оонньооннор сайдаллар. Оннук. Оннук. Биһиэхэ Таатта улууһугар Арылы Кустук диэн общественнай түмсүү баар. Бу түмсүү үлэлээбитэ бэһис сылыгар барда. Бу түмсүү аһаҕас. Бастаан биһиги түөрт улуус түөрт детсаата хабан үлэлээбитэ. Бу Арылы Кустук сэдип технологиянан олоҥхо педагогикатын иитии-үөрэтии өттүгэр киллэрии уонна сэдип диэн аата да сэдипти, сэдиптээһин диэн. Бу иитэр-үөрэтэр технология оҕо төһө ылынарын сэдиптээһин буолар. Маны бу общественнай тэрилтэни халайар научнай институт доцена, биһиги биир киэн туттар киһибит, педагогическай наука кандидата Чеховна Екатерина Петровна. Бу түмсүүгэ түөрт детсад үлэлээн баран кыараҕас эбит дии санаатыбыт, аһаҕас ыыттыбыт. Онтон уже икки сылыттан түөрт детсад эбии киирдэ. Эмиэ Таатта улууһуттан? Таатта улууһуттан. Онтон түмсэн үлэлээн бараммыт араас оскуолалар үлэлээтилэр, түмсүүлэр бэйэ-бэйэбитин кытта сылдьыһыы бөҕө буоллубут. Үөрэтии, иитии өттүгэр араас кыһалҕа тахсар буолла десем биир. Ону ырытыһаммыт элбэхтик түмүстүбүт. Онтон аһаҕас гынан ыыппыппытыгар аҕыс илин эҥээр улуус, түөтү оройуон улуус барыта киирдэ. Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы, ыалы улууспут, Мэҥэ Хаҥаластан оскуола кытта кыттыста. Ону таһынан куорат эҥээртэн Хатас. детсаата киирдэ. Ол курдук үлэлээн-хамнаан бу саха оҕотун сахалыы чөл куттаах, сахалыы майгылаах уонна бэйэтин омугун киэн туттар, сахалыы үчүгэйдик саҥарар, иҥэрэр оҕону иитэн таһааран бары түмсэммит үлэлии-хамныы сылдьабыт. Онтон быйыл Олоҥхо дойдутун оонньуурдара диэн проегы үлэлэттибит бу түмсүү. Ол проекка бу түмсүүгэ баар уһуйааннар бары кытыннылар. Кыттаннар оонньуур бөҕөнү айдылар. Саха оҕото тоҕо бэйэтэ сахалыы оонньуурдаах буолуохтааҕый диэн биһиги бренд оҥоруохпутун баҕарабыт. Олус Оннук уонна биһи урут өбүгэлэрбит için оонньоон кинилэр доҕо буола сырыттахтара дии. Кинилэр эмиэ оонньоон сайдан улааттахтара дии. Ол онно олоҕуран биһи кыргыттарбыт, иитээччилэрбит туох баар өйдөрүн санааларын ууран сүрдээх үчүгэй оонньуурдары айдылар. Ол онтон. Бу биһиги түмсүүбүтүн өссө өйүүллэр, биһи улууспут салалтата, общественность, культура тэрилтэтэ, Олоҥхо ассоциацията, ону таһынан төрөппүттэрбит. Инньэ гынан күргүөмнээх үлэ саҕаланна, саҕалана да турар, онто да барара буолуо дии саныыбын. Онтон бу мин эһиэхэ бүгүн сделано стати диэҥэ биһи общественность өттүнэн киирэммит эмиэ бу үлэбитин кэпсиир киһи Дьоннорго рекламалаатыбыт даҕаны, көрдөрдүбүт даҕаны, төрөппүт бөҕөтө кэлэн бүгүн ыйыталаста, ырытта уонна астыннылар даҕаны уонна оҥоруохпут, оҥотторуохха да эбэбит, оҥорон биэрэҕит дуо диэн тыллар элбэхтик иһилиннилэр. Онтон астынныбыт, үөрдүбүт. Ол аата биһиги сөптөөх хайысханы тутуһан иһэрэйиппит. Эльвира Сотовна дьэ оонньуурдаргын көрүөххэйин дьэ холобура. Дьэ холобура бу күөгүһүттэр диэн. Бу оҕону үлэҕэ үөрэтэр, уол оҕоҕо наһаа аналлаах. Үчүгэй оонньуу сөп. Бултуу барабыт. Бу барыта бэйэҕит Бу барыта иитээччилэр бэйэлэрин оҥороллор, бэйэлэрэ толкуйдууллар. Манна быраабылалаах, араас. Холобура, бу күөл, күөл балыктара диэн билиигэ-көрүүгэ тиэрдэр. Күөлгэ ханнык балыктар баалларын билиэхтэрин сөп. Өрүс балыктара диэни билиэхтэрин сөп. Дьэ уонна оҕо маны хабарыгар просто дьулуура, тулуура ынырык. Дьэ хабан көрөрө. Киһи мээнэ киир сараата Олох судургу ботах эбитэ. Маны же мин мин кыҥыы хатыыбын сеп гынан баран олох олох Оттон маны оҕо сараада киирэр даҕаны бартын ылыам дии саныыр. Акаада онну буолбатах эбит диэн өйдүүр. Дьэ уонна кини толкуйдуу сатыыр. Бу күрүчүөк хайдах гынаммын мин бу тумтугар тиэрдэбин диэн манна оҕом толкуйдуур дьоҕура хайдар, илиитин тарбахтара сайдар уонна били илиилэрэ оҕо гэнэ тумнаас буолла халыбырас онтуола кытаанахты той үөрэнэллэр уонна саамай главное дьулуурдаах буола үөрэнэллэр оннук дьэ туран эрэ били олох хайаан да ылыахтаахпын ылыахтаахпын солк оҥостон туран дьэ маннык хаһан бу оонньуур үчүгэйэ диэн билигин оҕолор ыалга бары оҕо төрөөбүт күнүн иһин ылаллар дии Ону оҕолор кэлэллэр да телевизорга бары компьютерга олороллор. Ону оҕону арадьыта ыалтан бу кэлбит оҕолорго күрэхтэһии тэрийэн, өссө кэмпиэтинэн иэн күндүлээн, ким элбэх балыыха наһаа үчүгэй төрөппүттэргэ мин этиэхпин баҕарабын оҕолоргутун кытаатан оонньотуҥ. Оонньуу оҕону хайыннарар, оонньуу оҕону үөрэтэр. Оннук. Өссө баар ити да курдукка бу сибэккилээх кырдал диэн бар. Манна магнит көмөтө аныгыт магнит диye. Манна кыра оҕолору оонньотобут биһи. Магнит диэни кинилэр билбэттэр. Ону көрөр ичээн миэхэ кыһыл сибэккитэ баран аҕал эрэ диибин. Ону кэлэн ону аҥаар илиигинэн туут, яван тыаҕына хапта, туттаар диибин. Ону дьэ кутуттан тутама вдруг арай маннык көнө тиийэн кэлэр. Оҕо үөрэр да үөрэр. Уонна уже аҕаллыым бу диэн. Дьэ манна бу Сибэкки эрэ буолбатах. Мне манна хаха сиригэр үүнэр сибэккилэр ааттара. Бу холобура мин манна этиэхпин баҕарабын дөлүһүөн сибэккитэ. Дьэ дөлүһүөн сибэккитинэн хаалар эрэ диибин элбэх баай сибэккитинэн. Ону оҕом били хаттыынаан эрдэ көрбүт им буолдаан булан ылар. Кэрэ гынан көрөрен. Мен маған сибэккини ылыам. Оо, эн ити сылгы ньургуһунун ыл. Бу би баай сахабыт сире наһаа элбэх үүнээйилээх, кэрэ сибэккилэрдээх. Манна араас отону иҥин кыдьык Тугу барытын оҥоруохха. Отону, хаптаҕас иҥин курдук оҥорон бараҥын. Тугу барытын манна иитээччи дьэ араас толкуйа, араас быраабыланы да олохтуон сөп, араас кыра оҕотуттан саҕалаан тугун баҕар үөрэттэр иитэр эйгэҕэ маннык оҕо бэйэтэ хаама тугу диэн процеһын сөбүлүүр. Били тутар, маннык бу арааһа маҥньыттардан Уну же табылыннаҕына үөрэр аҕай буоллаҕа Үөрэр, табылыннаҕына үөрэр үөрэр. Сатаатым диэн. Сатаатым диэн. Оҕо иннэ эмоциятыгар уонна уже уйулҕата уоскуйар буоллаҕа дии. Дьаны бу. Бу буоллаҕына дьэ конструктор. Манна буоллаҕына биһи үлэ туһунан кэпсэтии кэнниттэн оонньотобут дии. Биһиги сылгын айы тэллэр тыа оҕолоро. Дьоно маннык туу оҥорон, макет оҥорон аҕалабыт. Бу боло конструктор. Бу барта ыһыллар. Маны батын ыһан бастаан көрдөрөбү, кэпсиибит эбэтэр кыра оҕолор буоллахтара дии. Кэпсээн баран бу оту хомуйан бараммыт бугуллубут. Эрэ хас бугул оҥорбуккуну маны бартан оҥор эрэ хомуй эрэ диэн. Дьэ манна ахсааныҥ эмиэ киирэр. Кырдьык даҕаны. Үс бугулу туруор диибин. Үс бугулу туруор диибин тэ. Онтон дьэ ходуһаҥ барыта ходуһа диэн оонньуу ходуһаҕа диэн. Дьэ маны бугуллары баттын туруоран баран ааҕар дьэ бу улахан группа оҕото буолла. О бачча бугулланным. Дьэ мантыгааһын кэбиһиилээх от оҥороҕун диэн. Бу улахан кэбиһиилээх от барыта мунньаҕын. Ардах хоппотун диэн. Онтон күрүөтэ хаһаата хуохханы биэрэбит. Уонна маннык схема биэрэбит уонна чэрэ бу мантыгааһын билигин бу. Отторгун ынахтар сиэн кээһиэхтэрэ диэн. Дьону харыстаары бу отоһуох буоллахына аны кыын ынаҕыҥ отоһуох. Дьэ оҕону олорон эрэн бартын сааһылаан, тарбахтарынан оонньоон, толкуйдаан бу күрүөнү бартын оҥорон таһаар. Эмиэ дьэ биир олус Биир наһаа тиэманы Дьоно бу манна бу олоҥхо Олоҥхо геройдара бааллар. Бу буолла Тарбах театра. Тарбах театра оҕо хаҥарар дьоҕура билин наһаа туохтаата дии, мөлтөх дии. Барыта компьютер үйэтэ, барыта нууччалыы тыл наһаа элбэх. Арды олох били кыра оҕолор кыайан да хаҥар, үстээх оҕо кыайан хаҥарбат оҕо наһаа элбээтэ. Ол иһин дьэ ону саҥардар ыалтан биһиги иитээччилэрбит маннык куукулалары айаллар. Бу холобура олоҥхо геройдарын билсиһиигэ бастаан кэпсиир үөрэтэр, онтон бэйэлэригэр биэрэр. Ону оҕолор сылдьан эрэннэр бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэтиһэннэр тыл таһааран саҥара үөрэнэллэр. Онтон ол саҥаран-саҥаран уже элбэх тылы саҥарар буолаллар. Онтон манна өссө бааллар араас кыыллар, маны кыра оҕолорго. Дьэ бу Бу фетртан оҥоһуллубут. Бу фетртан оҥоһуллубут саамай ханна баар булуохха ким баар оҥорон сөп. Ол гынан баран барыта быраабыла, барыта маннык оҕоҕо хайыннарар толкуйдаатаххына Кыра да бу фетр сыыһа оҕону хайыннарын да сөп. Дьэ бу куобахтаах куоска көрсүбүттэр тугу кэпсэппиттэринэн миэхэ кэпсээрэ диэн айар дьоҕурһана. Оннук эбит. Дьэ оҥорон көрөн. Оҥорон көрөн оҕо дьэ бэйэтэ бу тарбааны кардиар тутан туран кэпсэтэр, саҥардар. Оччоҕо Араас түгэннэри толкуйдаан. Толкуйдары толкуйдуур. Дьонно оҕо хайдар буолла. Онтон билиҥҥи оҕолортон бары муһуннулар да телефон уонна ватсап туга дии. Ол иһин маннык оонньуурдары баһаалыста оҥоруҥ элбэҕи уонна оҕолоргутун хаҥардыҥ оонньотуҥ диибин. Оттон дьэ бу эмиэ конструктор. Бу буоллаанна сохсо диэн буолар. Маны бартын ыһан-ыһан баран оҕо хомуйтараан эргэ көрдөрө буоллаан дии. Бу буоллаан былыр биһиги дьоннорбут саа сөп суоһардаҕына тохсоннон куобахтаан, бултаан олорбуттара буолар дии. Дьэ маннык оҥоробут уонна манна мэҥиэ уураллар, ону куобах ол мэҥиэни ылаары киирэн иэн сохсо. Барыта даҕаны олус интэриэһинэй оонньуурдар Эльвира Зотовна. Бүгүн биһиэхэ кэлэн дьэ ыалдьыттаабыккар бу наһаа даҕаны кырдьык бу оҕону сайыннарыыга олус туһалаах, бары өттүттэн туһалаах оонньуурдары кырдьык оҥорбут эбиккит. Биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабын, айымньылаах үлэҕэр ситиһиини баҕарабын. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит биһиги кытта биэриибитин кытта эмиэ аны таабырыммыт түмүктэнэр, оонньуубут түмүктэнэр. Бүгүҥҥү таабырыны санатым ыстыыр-ыстыыр ыйыстыбат баар үһү. Онтон сөптөөх хоруй талкы. Кыйылааҕынан буолла МТС абонена 26 биэһин түөт диэн сыыпараланан бүтэр абонент. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиги олус интэриэһинэй дьону кытта кэпсэттибит. Аныгыскы эфирга көрсүөххэ диэри.